Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ телекуравҫӑсем! Эфирта интервью. Пирӗн студире паян Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ экологӗ, географи наукисен кандидачӗ Федор Карягин. Сывлӑх сунатӑп сире. Леша, сире те сывлӑх сунатӑп, телекуравҫӑсене те пурне те сывлӑхпа, ӑнӑҫупа. Тавтапуҫ, Федор Александрович. Ҫак калаҫӑва хатӗрленсе эпӗ эсир тӑрӑшнипе пичетленсе тухнӑ ҫакӑн чухлӗ кӗнеке тупма пултартӑм. Вӗсем пирки калаҫу пынӑ май асӑнса хӑварӑпӑр-ха ҫапла вӗт. Малтан вара паян калаҫас килет ҫутҫанталӑк экологи ыйтӑвӗсем пирки. Ҫитес ҫул Чӑваш Енре экологи культурин ҫулталӑкӗ тесе йышӑннӑ. Тӗллевӗ, паллах, ҫутҫанталӑк пурлӑхӗсемпе тата ырлӑхӗпе тес килет, перекетлӗ усӑ курма вӗрентесси халӑха, ҫапла вӗт? Эсир ҫак йышӑнӑва тахҫантанпах кӗтнӗ пек туйӑнать. Ҫапла чи малтан кӗнекесем пирки пурне те эпӗ ҫырман-ха, вӗсене юлташсемпе ҫырнӑ. Ну, пӗтӗмӗшле илсен ман алӑ витӗр тухнӑ япала. Экологи ҫулталӑкӗ пирки вӑл тахҫанах ҫивӗтленсе ҫитнӗ, вӑл пулмаллах. Мӗншӗн тесен пирӗн пурнӑҫ яланах лайӑхланса пырать. Ҫак ҫут ҫанталӑк ресурсӗсене ытларах усӑ курнипе. Ҫавӑнпа та мӗнле ӗҫлесе пыратпӑр, влаҫсем, халӑхсем мӗн туни ҫак енӗпе яланах юлса пырать. Чӑнах каламалла, пирӗн юлашки ҫулсенче пирӗн республикӑра экологи наци программипе питӗ пысӑк проектсем туса ирттернӗ. Вӑл Ҫутҫанталӑка сыхлас енӗпе, ҫутҫанталӑк ресурсӗсемпе тӗрӗсрех усӑ курас енӗпе, тирпейлӗрех усӑ курас енӗпе пирӗн республикӑра чылай-чылай ӗҫсем тунӑ. Экологи наци программи вӑл пысӑк программа, вӑл темиҫе направленинчен тӑрать. Пӗрремӗш вӑл Атӑла сыватасси, иккӗмӗш таса ҫӗршыв, виҫҫӗмӗш таса шыв, вӑрмана сыхласси, Тепӗр пысӑк ыйту вӑл ҫак каяшсемпе тирпейлӗ, комплекслӑ ӗҫлесе пырасси тата каламалла экологи енӗпе ҫамрӑксене воспитани ӗҫне пысӑкрах шая ӳстересси. Ҫак енӗпе пысӑк ӗҫсем тунӑ вӑл. Уйрӑммӑн каласа пырсан, сӑмахран, пирӗн ку таранччен кашни районта тенӗ пекех ҫак хыт каяшсен свалкисем пурччӗ. Вара ҫак программӑпа чылай районсенче вӗсене пӗтертӗмӗр. Ҫав вырӑнсене рекультиваци тунӑ. Вӑл ӗнтӗ Елчӗк районӗ, Етӗрне районӗ, Элӗк районӗ тата ыттисенче те. Шыв проблемисем юлашки вӑхӑтра ҫак климат улшӑнӑвӗсемпе ӗнтӗ шывсем типсех пыраҫ. Уйрӑммӑнах кам ҫӗр айӗнчи шывпа усӑ курать, грунтовые воды тетпӗр вӗсемпе. Уйрӑм ҫӗрсенче вот шыв тарнӑ. Ҫынсен ытларах пусӑсене тарӑнтарах чавма тиврӗ. А вот хӑш-пӗр поселоксенче тата пысӑк йывӑрлӑхсем тухрӗҫ. Чандрово поселокӗнче ҫапла пулчӗ хула ҫывӑхӗнчех, Порецкий салинче. Вот ҫак программӑпа ҫак икӗ пысӑк ялсенче ҫак ыйтӑва татса панӑ. Тата каламалла, вӑрмансене сыхлас енӗпе пирӗн вӑрманҫӑсем ҫак программӑпа питӗ чаплӑ ҫӗнӗ техника пушара хирӗҫ кӗрешмеллине пуйрӗҫ темелле. Тата ҫакӑн пек ӗҫсем Вӑрнарта, Вӑрнар поселокӗнче каяшсене тасатакан станци йывӑрлӑхраччӗ. Вот ҫав ыйтӑва татса панӑ чылай-чылай укҫа хума тивнӗ вӑл ҫак мероприятисене. Пирӗн республика вӑл чылайранпа ҫамрӑк вӑрманҫӑсен движени юхӑмне туса ярассипе питӗ вӑйлӑ ӗҫленӗ. Каласа хурам-ха, чи малтанхи слет ҫамрӑк вӑрманҫӑсем вӑл иртнӗ пирӗн республикӑра. Чернореченская школа теҫ Йӗпреҫ районӗнче вӑл хальхи вӑхӑтра иккӗмӗш вӑтам шкулунта Йӗпреҫре. Хальхи вӑхӑтра та ҫак юхӑма тытса пыракан шкулсем пур, шкул коллективӗсем вӑл Вӑрмарти пӗрремӗш шкул Егор ячӗпе хисепленсе тӑракан шкул. Унта Николаева Клавдия Анатольевна ертсе пырать. Вӗсен лесные Робинзона ятлӑ юхӑм ҫапла Муркаш районӗнче Юнга шкулӗнче Ермакова Татьяна Владимировна чылайранпа ертсе пырать ҫак юхӑма. Вӑрнар районӗнче Буртасинская средняя школа тетпӗр. Унта Петрова Татьяна Геннадьевна тата ытти шкулсенче те пур. Ҫамрӑк вӑрманҫӑсене анчах мар, пур енӗпе те экологи енӗпе воспитани ачасене ҫут ҫанталӑка сыхлас енӗпе юхӑма хутшӑнтарма, ӗҫсем тума кирлӗ ӗҫсем, пархатарлӑ ӗҫсем тума чӗнеҫ. Вӑл каламалла Калинино салинчи вӑтам шкул нумай ӗҫлесе пырать директорӗ Ефимова Татьяна Павловна ертсе пычӗ. Алтышева Улатӑр районӗ Ефимова Татьяна Александровна вот ҫапла пӗр пекрех. пулчӗ-ха ӗнтӗ. Пирӗн нумай шкулсенче лайӑх тӗслӗх ҫак енӗпе кӑтартакан учительсем ӗҫлеҫ. Хӑш-пӗрисене асӑнам-ха. Петрикова Людмила Иосифовна Элӗк салинче шкулта ӗҫлет. Мыльникова Светлана Владимировна вӑл хӗр пӗрмӗш шкулта. Максимова Светлана Валерьевна вуниккӗмӗш шкулта Шупашкарта. Иванова Светлана Валерьевна сирӗммӗш шкулта. Дубанов Иван Степанович паллӑ краевед нумай-нумай кӗнекесем ҫырнӑ. Вӑл 38-мӗш шкулта Шупашкарта вӑй хурать. Яковлева Оксана Витальевна 44-мӗш ҫулта. Шупашкартисене анчах каларӑм, но ялти шкулсенчен те ҫак вӑрман ӗҫӗсен енӗпе каласа хӑвартӑм темелле. Ҫӗмӗрле районӗнчи Хутар шкулӗ чылайранпа вӑйлӑ ӗҫлет ӗнтӗ. Вӑл малтанах малтанхисенчен пӗри ҫак вӑрманҫӑсен, ҫамрӑк вӑрманҫӑсен юхӑмне тытса пырать. Вот ҫавӑн пек пирӗн тӗслӗхсем нумай ӗҫӗсем. Ҫавах та экологи ыйтӑвне ҫӗклес пулсан ӗҫлемелли пайтах вӗт-ха. Тӗрӗссипе каласан халӗ кашни ял-хула ҫывӑхӗнчех тӗрлӗрен ҫӳп-ҫап, ӑпӑр-тапӑр купи-купипех йӑтӑнса выртнине асӑрхама пулать. Уйрӑмах ҫырма-ҫатрасене темтепӗрпе тултараҫҫӗ, вӑрмансене кӗме те май ҫук хӑш-пӗр вӑрмансене. Канма килекенсем унта мӗн кӑна пӑрахса хӑвармаҫҫӗ пуль. Этемлӗх мӗншӗн ҫапла явапсӑр пулса кайрӗ-ха? Мӗн тӑван ӗнтӗ? Яланах лайӑхрах пурӑнасшӑн. Ҫут ҫанталӑкран уйрӑлса пыратпӑр пуль, техники вӑйланса пырать. Ытларах хамӑрта ҫавӑн пек сахалтарах хускалатпӑр пулмалла. Ҫавӑнпа та ытларах усӑ куратпӑр тӗрлӗрен упаковкӑсемпе. Унччен вӑл ӗлӗкрех ӗнтӗ ытларах эпир натуральнӑй япаласем ҫинӗ, натуральнӑй тӑхӑннӑ темелле. Ҫавӑнпа та юлашки вӑхӑтра ҫак проблема вӑл ӳссех пырать. Хамӑр та ӗҫлетпӗр-ха ку енӗпе те, ҫапах та ҫителӗксӗр темелле. Мӗн каламалла, тепӗр чухне тӗлӗнтерет даже. Сӑмахран, Шупашкарти пӗр магазин ҫумӗнче эпӗ пӗр фотографи тунӑччӗ. Унта тултарса хунӑ контейнерсем, улма-ҫырла вот контейнерсем, вӗсене полиэтилен, этан, пропан, ҫав газсем каяҫҫӗ ҫавна тума. Вот ҫынсем ҫавсене каламалла магазин ҫумӗнчен килте усӑ курма илсе каяҫ, кайран кайса пӑрахаҫҫӗ ҫак контейнерсем ҫине. Шутласа пӑхӑр-ха, пӗр контейнер вӑл Ивана виҫсе пӑхнӑччӗ тараса ҫинче. Пӗр вӑтам контейнер илтӗм те пӗр килограмм та 700 грамм таять. Шутласа пӑхар-ха пӗрле мӗн чухлӗ газ кайнӑ ҫавна. Ҫавна анчах тума. Вӑтамран илсен этан пулсан, унӑн молекулярный весӗ пулать так, С2H4, вӑл 32. Значит, пинте ҫитсӗре пайламалла 32 ҫине. 53 тулли те 120 Халь ҫавна хутла 22 те тӑваттӑ ҫине. Вӑл Авогадро цифри. То есть кашни любой газ хӑйӗн пӗр молӗ йышӑнать 22 литр та 400 миллилитр. Пинте 190 пулать. Пинте 190. Вот халь эсир калӑр, сирӗн эсир ялта пурӑннӑ чухне уйӑхне газ мӗн чухлӗ ҫунтарнӑ? Тӗрлӗрен пуль. Хӗлле ытларах, ҫулла сахалрах. Ну, хӗлле, может, тӑваттӑ-пиллӗк, ҫулла иккӗ. А ку кунта пӗрре пӗр, пӗр контейнера тума ҫавӑнта масса каять, эсӗ пӗр уйӑх пурӑнас чухлӗ ҫунтарнӑ газ. Ҫавна ҫынсем мӗншӗн шутламаҫҫӗ, эпӗ питӗ тарӑхатӑп. Халь телекураҫӑсем те тарӑхаҫ пуль ҫавӑн пеккине илтсен. Чӑнах та, патшалӑх ялсенче контейнерсем вырнаҫтарса кашни ҫынна ҫӳп-ҫапшӑн тӳлеме явапларӗ-ха. Анчах та ку чӑнах та ҫителӗклӗ-ши? Тӗрӗс тунӑ-ха, тӗрӗс тунӑ. Кашни ялтах ҫӳп-ҫапсене ҫавӑн пек хытӑ каяшсене пуҫтармалли контейнерсем, площадкисем тунӑ. Ӑна питӗ тӗрӗс тунӑ. Ҫапах та ку таранччен эпир ҫак япала, ҫак ырлӑхпа усӑ курма пӗлместпӗр. Нумай пулмасть эпӗ хамӑр тӑван районта Патӑрьелӗнче пултӑм. Пӑхатӑп, Юхма урамӗ тӗлӗнче икӗ контейнер алать. Туллиех тултарса хунӑ вӗсене ҫӳп-ҫаппа. Пахчаран ҫумланӑ, контейнер ҫине кайса хунӑ капан пек. Мӗншӗн ӑна укҫа тӳлесе свалкӑна кайса пӑрахмалла? Ҫак контейнершӗн тӳлеҫҫӗ, вӗсене турттарнӑшӑн тӳлеҫҫӗ. Тата ҫум курӑкне мӗншӗн кайса пӑрахмалла ӑна? Ялта пурӑнакан ҫын та пурне те пӗлсе ҫитереймест пуль ҫав. Ӑна вӗт-ха пӗр ҫӗрте купаласа хурсан вӑл тепӗр ҫула уже ҫӗрсе каять. Пӗр хӗрарӑмпа калаҫрӑм. Унта тет вӑррисем пулма пултараҫҫӗ тет. Но вӑррисем нумайӑшӗ вӗсенчен тӑхӑрунӑ проценчӗ ҫӗрсем пӗтет. Тата тепӗр енчен вӑл питӗ лайӑх удобрени, пурпӗрех лайӑх удобрени ҫӗре кӑпкалатать, унӑн тухӑҫлӑхне ӳстерет. Пур енчен те лайӑх. Ҫук, вот Ӗҫлет-ха ку енӗпе район пуҫлӑхӗ ӗҫлет. Лайӑх псерка пачӗ мӗне ҫак ҫавӑнта ҫав урамра пурӑнакан ҫынсене. Но анчах та ун алли пурин, пурин патне те ҫитеймест. Ҫӳп-ҫапа ятарлӑ свалкӑсене илсе тухса пӑрахӑҫлани те ыйтӑва татса памасть вӗт халӗ. Купасем ӳссех пыраҫҫӗ, ҫапла вӗт. Кӑна пурте ӑнланатпӑр. Халӗ аслӑ ҫулсем тӑрӑх куллен вуншар пин йывӑр тиевлӗ машина чупать. Апат-ҫимӗҫ пӗр хут усӑ курса ывӑтмалли пластик турттарать. Шухӑшлатӑп та кӑмӑл пӑсӑлать. Ӗлӗк вӗт халӗ ун пек пулман. Пирӗн авалхи несӗлсем пин-пин ҫул пурӑнса та ҫут ҫанталӑка ун пек сӑтӑр туман. Усӑ курнӑ япала вӑл тислӗк купи ҫинче ҫӗрнӗ. Халӗ эпир ӑслӑланса пыратпӑр ҫав вӑхӑтрах ҫут ҫанталӑка тавралӑха тирпейлӗхре тытаймастпӑр. Малалла пирӗн мӗнлерех пурӑнмалла-ши? Тӗрӗсех каларӑн, Халюша. Эсӗ эп калас сӑмахсенех каларӑн, только лайӑхрах каларӑн. Пирӗн мӗнле калас ку енӗпе региональный оператор текенни ӗҫлет. Чылай районсем Шупашкара турттараҫҫӗ ҫак, ҫак пӗтӗм ҫӳп-ҫапа. Плечо та ӳсет транспорт ҫинче. Нагрузка хӑвӑрах кӑларӑр ҫул ҫинче. Пысӑк, йывӑр тиенӗ машинӑсем. Пирӗн республика рейтинг хӑйӗн экологи рейтингӗпе каламалла ҫӳлти вырӑнтах тӑрать. Мӗншӗн тесен эпир пирӗн республикӑра тунӑ ҫак мусоросортировочный станци те пӗр. Ҫак каяшсене сортировка тумалли станцисем иккӗ пирӗн Шупашкарта, Ҫӗнӗ Шупашкарта. Вот ҫавӑнта чылай районсене пӗтӗм ҫӳп-ҫапа ҫавӑнта турттараҫҫӗ те ӗнтӗ. Ӑна тунӑ чухне шутланӑ чылайне сортировка хыҫҫӑн чылай пайне утилизаци тума, тепӗр, то есть тепӗр хут усӑ курма, анчах та халь веҫех пулса пӗтмест. Ну, хулиган тӑваҫҫӗ темелле ҫак региональный оператор. Ну, укҫине вон пысӑк тӳлетпӗр. Ҫавӑнпа вӗсенчен, паллах, тивӗҫлипе ыйтмалла. Ну, эп сирӗнпе килӗшеп. Ҫавӑнпа чун ыратать пирӗн. Ҫавӑнпах ирттеретпӗр пулин те ҫак экологи ҫулталӑкне ҫитес ҫул экологи ҫулталӑкӗ пултӑр тесе. Тата вӗт-ха турӗҫ контейнерсем кӗленче кантӑк валли уйрӑм контейнер, хут валли уйрӑм, пластик валли уйрӑм. Анчах та каламалла. Вӑл йӗркенех кӗрсе каймарӗ пуль пирӗн. Тӑхӑрвуннӑмӗш ҫул пуҫламӑшӗсенче ҫавӑн пекчӗ пирӗн. Ун чухне майӗ те пурччӗ вӗсене ҫӗнӗ ӗҫе кӗртме. Сӑмахран, керамический плиткӑсем тӑваттӑмӑр ҫак стеклобойран. Хут пуҫтарнине вӗсене Улатӑр хут фабрикинче обои кӑларатчӗҫ унта. Апат-ҫимӗҫ каяшӗсемпе фермӑсем тытаттӑмӑр. Халь вӑл япаласене тума йывӑртарах, майӗ те ҫук пуль, мӗншӗн тесен пирӗн ҫак отходсен концентраци тӗрлӗрен пачах улшӑнчӗ. Ун чухне упаковка питӗ сахалччӗ контейнерсенче. Ун чухне ҫак пищевые отходы текенни 49% йышӑннӑ. Ҫавӑнпа та ҫав пищевой отходсене уйрӑм пуҫтарса пӗр фермӑсем тытнӑ. Хальхи вӑхӑтра унта ытларах упаковка ӗнтӗ полимер, но вӑл варланнӑ тоже, ӑна тоже унпа ҫӑмӑл мар ӗҫлесе пыма. Если вӑл картон пулсан, вӑл та варланма пултарнӑ, хут пулсан. Анчах та ҫак енӗпе малалла каймалла. Ырӑ тӗслӗхсем те пур. Сӑмахран, пирӗн юлашки вӑхӑтра пирӗн патӑрта анчах мар пуль, пекарня текен заведенисем пулса кайрӗҫ. Вӗсене кӗрен те вӗсенчен япала илме кӑмӑллӑ. Мӗншӗн тесен вӗсен таварӗ хутпа чӗркенӗ. Ҫавӑнпа та ҫак тӗслӗхе ӑна малалла та сармалла пуль теп. Мӗншӗн сахӑра магазинтан сутмалла полиэтиленпа? Вӑл ӑна хут пакетпа та каять вӑл, питӗ лайӑх тӑрать, сывлать те. Совет влаҫӗ вӑхӑтӗнче сӗт, сӗт, турӑх вӗсене хут пакетпа сутнӑ. Хут хутаҫсем ӗнтӗ вӗсем ҫут ҫанталӑкра ҫав свалкӑра пулсан та частарах ҫӗрсе каяҫ. Полимерсем вӗсем нумай-нумай вӑхӑт кирлӗ вӗсене ҫӗрме. Тата полимерӗ вӑл лекет шыва. Ӑна пулӑ ҫиет калӑпӑр. Пулла чирлеттерет. Эпир ҫавӑнпа ӑна ҫиетпӗр. Халь вӗт океансенче утравсем маскӑсенчен, пакетсенчен целый утравсем. Вӗсемпе ӑна кит та ҫиет, акула те ҫиет пуль, ытти пуллисем те ҫиеҫ пуль. Вӗсем ҫавӑнпа чирлеҫ, ҫавӑнпа вӗсен шучӗ чакса пырать. Вӗсен ашне ҫын, ҫын та чирлет. Тата пулӑҫсем пӑрахса хӑварнӑ сӗреке кантрисемпе мӗн чухлӗн ҫыхланса, тӑлланса, пӑвӑнса вилеҫҫӗ. Чӑнах та. Унта нумай проблемисем ҫав тери нумай. Ҫавӑнпа ҫитес ҫулталӑк пирӗн республикӑра мӗн те пулсан ҫавӑн пек ырӑ япала тумалли ӗҫсем пулччӑр. Наука енӗпе те ӗҫсем тунисем пур. Сӑмахран, пӗлтӗр кӑна пирӗн ман юлташ ӗнтӗ, пирӗн коллега Миронов Андрей Александрович доцент пӗрле ӗҫлетпӗр. Ҫамрӑкскер вӑл ертсе пынипе пӗр интерактивный экологический атлас Чувашской Республики текенни турӑмӑр. Кӑҫал ҫак майпа экологи ҫулталӑкӗпе тен май килет пирӗн, ӑна хутпа хут ҫинче кӗнеке туса кӑларма атлас кирлӗ ачасене вӗренме. Ачасене анчах мар, вӑл ҫитӗннисене те кирлӗ. Вӑл вӗренӳре те усӑ пулать, килте те усӑ курма пулать вӑл атласпа. Ҫавӑн пек япала тӑвасшӑн наука енӗпе. Так Миронов ҫинче каланӑ пирки тата ырӑ ӗҫсем туса вӑл ертсе пынипе вӑл республикӑри Раҫҫейри экологи обществин пайне ертсе пырать, республикӑн пайне. Ку енӗпе нумай пулмасть унӑн пуҫлӑхӗ Исмаилов Рашид Айгылович килсе кайрӗ. Вӗсем пирӗн республика пуҫлӑхӗпе те Олег Алексеевичпа та тӗл пулчӗҫ. Ҫак наставниксемпе учительсен ҫулталӑкне итог тунӑ чух, тепӗр ҫула палӑртнӑ чух, видимо, эпир пӗлӗпӗр, мӗнле направленипе ӗҫлесе пымалла ҫак ҫитес экологи ҫулталӑкӗнче мӗнле пысӑк ӗҫсем пулӗҫ тесе. Хальлӗхе калаймастӑп, пӗлетӗп, анчах кашни муниципальный округра, кашни хулара ку енӗпе питӗ вӑйлӑ ӗҫлеҫ. Федор Александрович, лару-тӑрӑва ырӑ енне улӑштарас тесен чӑнах та чи малта воспитани ыйтӑвӗ тӑмалла пек туйӑнать. Халӑха вӗрентмелле, ачасене кӑна мар, аслисем вӗт халӗ ытла та путсӗр хӑтланаҫҫӗ тепӗр чухне. Эпӗ сирӗнпе чылай экологи акцине хутшӑнса курнӑ. Нумай пулмасть эпир Луганск тӑрӑхне те пӗрле ҫитсе килтӗмӗр. Ун пирки калӑпӑр-ха, мӗн асӑрхарӑм, ҫакна палӑртас килет. Заправкӑсенче чарӑннӑ чухне Ҫын кофе е чай илсе ӗҫнӗ чухне эсир ним те илместӗр. Мӗншӗн кофе ӗҫместӗр тесе ыйтрӑм та эсир мана мӗнле хурав патӑр? Ҫут ҫанталӑка, тавралӑха пӗр хут усӑ курса ывӑтмалли савӑтпа варалас килмест терӗр. Ку вӑл маншӑн тӗлӗнмелле пысӑк тӗслӗх пулчӗ. Аса илер-ха ҫак ҫул ҫӳреве. Тӗллевӗ ырӑ вӗт. Ҫемье вӑрманӗ акци. Вӑл Чӗрере темелле ӗнтӗ. Но Луганскине кайса килни асӑмра. Ӑна йӗркелекенни пулчӗ инициатива параканни Евграфова Анна Георгиевна. Вӑл хӑй вӑхӑтӗнче ҫут ҫанталӑк министерствинче ӗҫлетчӗ пай пуҫлӑхӗ пулса. Хальхи вӑхӑтра вӑл Чӑваш патшалӑх канашӗн депутачӗн пулӑшаканӗ пулса ӗҫлет. А вӑл депутат Алексеев Роман Юрьевич. Вӑл пулӑшнипе пӗтӗмпе расходне веҫех вӑл тӳснӗ, машина тупнӑ, топливине ҫитернӗ. Ну тата ӗнтӗ пире пулӑшрӗҫ пирӗн лесничествӑсем, вӑрман хуҫалӑхӗсем пулӑшрӗҫ пире. Пин хунав пачӗҫ. Вӗсем ҫӑка хунавӗсем, юман хунавӗ, хӗрлӗ юман хунавӗ, хыр, вӗсене хырне ӗнтӗ чӑрӑшне сахалтарах илтӗмӗр, мӗншӗн тесен Луганск вӑл хырпа чӑрӑш районех мар. Ну, лартса пӑхчӑр чӑваш, может, тен, чӑваш чӑрӑшӗпе хырӗсем лайӑх кайӗҫ. Питӗ асӑмра ҫак кайса килни. Унта эпир чылай ӗҫсем турӑмӑр. Виҫӗ хулара, вӑл Краснодон хулинче, Суходольск хулинче, Молодогвардейск хулинче пӗр аллейӑсем уҫрӑмӑр. Аллея дружбы ят пачӗҫ ӗнтӗ хӑйсемех. Пирӗнпе пӗрле, паллах, халӑх ӗҫлеме тухнӑ, хамӑр анчах мар. Тата пилӗк шкулта ҫав, татах ҫав аллея дружбы, хӑшӗсем аллея победы тесе ят пачӗҫ. Пысӑк ӗҫ турӑмӑр темелле. Ну, каламалла, хӑйсем хутшӑннипе. Тата ҫав тери каласа хӑварас килет. Питӗ Луганск халӑхӗ, Краснодон халӑхӗ ӗнтӗ уйрӑммӑнах питӗ пир тарават кӗтсе илчӗҫ. Курӑнать, вот ӑшӑ куҫсем, калаҫӑвӗ Российӑпа пӗрле кил эпир пынӑшӑн савӑннӑ вӗсем. Вот ҫав тери кӑмӑллӑ. Шкулсене пыран вӗсем, шкул ачисем юрӑсемпе, литмонтаж, вот сӑвӑсем, патриотический сӑвӑсем калаҫ. Ялавсемпе, Луганск ялавӗсемпе эпир те кайнӑ-ха, эпир чӑваш ялавне илсе кайнӑ. Тата ку япалана ҫак пирӗн Евграфов юлташ вӑл Русское географическое общество деп пӗр вырӑслах калас-ха кӑна. Ҫавӑнта вӑл активно пайташ пулса тӑрать. Ҫав енӗпе йӗркелерӗмӗр темелле ҫак Русское географическое общество енӗпе. Тата малашне хамӑр та савӑнсах кайрӑмӑр. Тата малашне те тытса пырасшӑн ҫак Краснодон хули тепӗр ҫул, 24-мӗш ҫулта 100 ҫул тултарать. Вӗсем пире кӗтеҫ. Вот шутларӑмӑр та, мӗн тумалла-ши тесе, мӗн тума пултараятпӑр. Но фантазии пысӑк пирӗн. Вӑл мӗн те пулсан клумба тума ҫук-ши тесе. Ҫавӑнпа та пире, конечно, хамӑр вӑйпа анчах ҫак энтузиастсем эпир сирӗнпе тӑвайӑпӑр-ши тесе. Ну, ҫавӑнпа ку енӗпе ӗҫлемеллех. Краснодон хули вӗт вӑл чи йывӑрлӑх тӳснӗ хуласенчен пӗри. Молодогвардеецсен хули. Унта 100 ытла кӑҫал анчах вӗренсе тухнӑ ҫамрӑксем нимӗҫсене хирӗҫ тӑнӑ. Паттӑрла вилӗмпе пӗри те, пӗри те ӳкӗнмен вилес умӗн вӗсене чӗркуҫҫи ҫине лартма, лартма хӑтланнӑ, анчах та пӗри те чӗркуҫҫи ҫине те ларман. Вунулт ҫулхи ҫамрӑксем вӗт-ха вӗсем. Сирӗн умӑрта чӗркуҫҫи ҫине тӑмастпӑр тет. Вӗлерсен вӗлерӗр, ура ҫинче тӑратпӑр тет вара. Ҫапла. Персе пӑрахаҫ. Тата вӗт-ха чӗрелле вӗсене чавса чикнӗ. Виҫ сехет ҫӗр сывлать тет, ҫӗр сывлать. Ҫынсем аялта выртаҫ. Мар. Пурне те пӗр-пӗрин ҫумне ҫыхса тарӑн шурфа пӑрахнӑ. Унта паян пурӑнакансем те мана чӑнах та питӗ тӗлӗнтерчӗҫ. Вӗсем чунпа, чӗрепе Раҫҫейпе. Вӗсем мӗн шутлаҫҫӗ ҫавна тӗрӗссине калаҫҫӗ. Вӗсем калаҫ, эпир 90-мӗш ҫултанпа Киева кӑмрӑкпа тӑрантарма ҫеҫ кирлӗ пулнӑ теҫ. Нимле ырӑ улшӑнусем те ҫук вӗт халӗ пирӗн Раҫҫей унта ҫӗнӗ ҫуртсем, ҫулсем тума пуҫланӑ. Эсир те ӑна каласа хӑвартӑр, ҫул вӑл артери тесе ҫапла вӗт. Ҫапла. Артери пулсан пӗтӗмпех пулать малалла. Ачасем мӗнле йывӑҫ лартма хутшӑнчӗҫ? Мӗнле ӗҫлеҫҫӗ? Мӗнле ӗҫлеҫ вӗсем? Вӗсем малтан ун пек акцисене хутшӑнса курман, йывӑҫ та лартман тахҫантанпа хулара. Ҫапла теҫҫӗ. Халь ҫав ачасем ҫак ҫут ҫанталӑка тирпейлес ӗҫре, хӑтлӑлатас ӗҫре хӑйсем усӑллӑ пулма пултарнӑшӑн телейлӗ туяҫҫӗ хӑйсене ҫапла вӗт. Савӑнчӗҫ, мӗнле савӑнчӗҫ вӗсем. Пире мӗнле кӗтсе илчӗҫ ҫӑкӑр-тӑварпа вӗт. Вӗсене ман мирлӗ пурнӑҫпа пурӑнтарса, ну, ӑна тӑвас тесен ҫӗнтермеллех, пирӗн ӑна ҫӗнтермеллех. Ҫавӑнпах та пулӗ пӗр Сирӗнпе вот Донбасра хамӑр ҫӗршыва сыхлакансем патне те ҫитсе куртӑмӑр вӗт. Ҫапла, ҫапла. Вӗсен настроени, ҫӗнтерес настроени пур. Чӑн-чӑн патриотсем ҫапӑҫаҫҫӗ унта. Ҫапла, чӑнах та вӑл салтаксене чун ҫирӗплӗхне сунас килет. Ҫӗнтерӳ часрах пултӑрччӗ, чӑнах та. Федор Александрович, эсир хӑвӑр та вӗт-ха вӑрҫӑ ачи. Кашни кунах студентсене ӑс паратӑр, ҫавӑн пекех наука ӗҫӗнче те тӑрӑшатӑр. Малалла умра мӗнле тӗллевсем-ши сирӗн? Юлашки вӑхӑтра ҫӗнӗ законсем, закон об образовании текеннисем ачасене ӗҫрен пӑрӑнтарчӗҫ. Вӗт-ха законпа ачасен шкулта доска та тасатма юрамасть. Ҫавна пулах пуль пирӗн шкулсенчи, ялти шкулсенче те, хулара та, хуласенче те пришкольный опытный участок текеннисем юхӑнса кайрӗҫ. Вӗсем Америка вӗреннисемпе ӳссе ларнӑ. Ӑна ырӑ тӑвас тесех илсе килнӗ-ха. Мӗншӗн тесен вӑл ҫав тери ҫырма-ҫатрасене хӳтӗлеме май паракан ӳсен-тӑран. Анчах та вӑл питӗ асса кайсан вара ытти тӗрлӗрен ӳсен-тӑрансене вӑл хуплать. Хуплани вӑл питӗ пысӑк сиенлӗх. Мӗншӗн тесен ҫӗр тытӑмӗ вӑл ҫут ҫанталӑк тӗрлӗренте тытӑнса тӑрать. Вырӑсла каласан биоразнообразие. Раз вӑл Америка вӗрени ун айӗнче нимӗн те ӳсмест, вӑл веҫех тытса илет, вӑл уже биосферӑшӑн сиенлӗ япала. Пирӗн районта Анат Туҫа шкулӗ кӗрлетчӗ вӑхӑтӗнче. Кайран ачасем ҫуккипе хупӑнчӗ. Хальхи вӑхӑтра вӑл шкула, чаплӑ шкула, ӑна кирпӗчрен колхоз тунӑ вӑл шкула. Ӑна тупма та ҫук. Вӑл пӗтӗмпе ҫак Америка вӗрени ялӗнче. Унтан вӗрени айӗнче ялсенче ҫак Америка вӗрени масарсене ярса илнӗ, кӗме ҫук. Ҫавӑнпа манӑн тӗллев ҫак экологи ҫулталӑкӗнче Сосновский пултӑранӗпе анчах мар, Америка вӗренине хирӗҫ юхӑм ҫав тери кӗтетӗп, ҫавна тумаллах. Вӑл ҫак Сосновский пултӑранӗнчен хӑрушрах япала. Тата мӗн тутарас килет ӗнтӗ? Мана ҫав тери пӑшӑрхантарать, паллах, Атӑл шывӗн пахалӑхӗ Атӑл шывӗн анчах мар, пӗчӗк юханшывсен те, сӑмахран, хамӑр Пӑла ҫинче ӳснӗ, унта эпир шыва кӗнӗ, вӑл шыва эпир ывӑҫпа ӗҫме пултарнӑ, кӗпе ҫуна хӗрарӑмсем тухса. Хальхи вӑхӑтра кӗпе ҫума та ҫук вӑл шывпа, ӑна тем более ӗҫме ҫук, шыва кӗме те ҫук. Пур ҫӗрте те ҫапла пулса кайрӗ. Ну, сӑлтавсем нумай паллах. Чи пысӑк сӑлтав, конечно, вӑл Атӑл ҫинче пӗвесем туни ӗнтӗ, ГЭСсем тунӑ, вӗсен таппи майпе хӑварать пӗчӗк юханшывсем ҫине те, вӗсем юшкӑнпа тулса лараҫ. Пӑхан, сӑмахран, тӗпченӗ май ӗнтӗ Энӗш шывӗ ӗлӗк пӗр пусӑмра пулнӑ ҫӳллӗшӗ шыв шайӗ. Халь вӑл ҫапла, а шывӗ унта нумай мар. Мӗншӗн тесен тӗпӗ юшкӑнланнипе вӑл ҫак хӑпарнӑ, шывӗ чакнӑ. Ҫавӑнпа та ҫак ыйтусене малашне те тӗпчесе пырасшӑн, сӗнӳсем тӑвасшӑн ҫак енӗпе. Тата Атӑл шывӗн пахалӑхӗ енӗпе куратӑр ӗнтӗ кашни ҫул шыв ешерет. Лайӑх мар япаласемпе ешерет. Сине-зеленый водоросли теҫ. Вӑл ҫав тери кивӗ ӳсентӑран тесе те калаймастӑн, хотя водоросли теҫ. Вырӑсла ячӗ цианобактерии. Ҫавӑнпа кӗрешмелле. Паллах, вӑл, вӑл аталанать шыв-шура ӗнтӗ. Аммиак, азотлӑ удобренисем, азотлӑ каяшсем лекнипе, азот, фосфорлӑ каяшсем лекнипе ахӑрать темелле ҫак сине-зеленый водоросль текенни. Ну, ман ҫавӑн пек шухӑш пур, ӑна пуҫтарса усӑ курма пулать. Вӑл питӗ лайӑх удобрени. Эпир ӑна тӗпчесе те пӑхрӑмӑр хамӑр хими факультетӗнче. Унта питӗ кирлӗ япаласем, но ҫапах та ӗнтӗ унта тяжелый металл теҫҫӗ, йывӑр металлсем те пур. Но йывӑр металлӗсем вӗсем сайра пулсан, вӗсем ӳсентӑрансене тоже кирлӗ япаласемех. Пӗр ҫӗрте анчах пулсан вӑл, конечно, вӑл ят. Ҫавӑнпа ҫавӑн пек майпа та усӑ курмалла тесе шутлап. Мӗншӗн тесен ҫав сине-зеленый водоросль текенни ӑшӑ вӑхӑтра ешерет пӗтӗмпе Атӑл. А кайран сивӗтсенех, кӑштах сивӗтсенех тӗпне анса ларать. Ҫав пӗр вӑхӑтра ӑна пуҫтарса илме май пур. Пуҫтарса илсен вара вӑл тепӗр ҫул тӗпне анса лармалли те ҫук, тепӗр ҫул тухмалли те ҫук. Ҫавӑнпа ҫак япалана та тӗртесшӗн-ха малалла. Шыв симӗсленни вӑл тата юханшывсем ӑшӑхланса пынипе те ҫыхӑнман-и? Вӗсен сӑлтавӗ вӑл климат улшӑнчӗ чи малтан. Пӗрремӗшӗ ҫавӑ, тепри вара вӑл шыв, шыва варлани пирӗн. Климат улшӑнчӗ, ӑшӑ еннелле ытларах пӑсланать, шыв чакать. Вӑт шыв ӑшӑкланчӗ ӗнтӗ. Тата тепӗр япала, тепӗр проблема ӗнтӗ ҫак енӗпе ӗҫлетпӗр. Ӑна ун ҫинчен кӑштах асӑнтӑм та. Пирӗн пӗчӗк юханшывсем ҫинче, вӗсен тата юпписем ҫинче ултҫӗр ытла пӗве. Юлашки вӑхӑтра сахалтарах тунӑ, но пысӑк ӗҫсем туни те пур. 2006 ҫулта вот Вӑрнарта пысӑк пӗве туса, унтан Шӑмӑршӑ районӗнче Вӑрнартине, Вӑрнар поселокне шывпа тивӗҫтерме тунӑ. Шӑмӑршӑне вара Патӑрьелпе Шӑмӑршӑ районӗсене шывпа тивӗҫтерме. Чӑнах та Патӑрьел шывсӑр тарӑхать. Патӑрьел районӗ тата унсӑрӑн пуҫне Патӑрьелпе юнашар Шӑнкӑртам пӗрре те кая мар вӑл ял райцентрӗнчен. Тата проблеми ҫак икӗ ялта хам вӑхӑтӗнче ответственнӑй ӗҫлӗх пулнӑ пулсан та ҫак енӗпе туса хӑварманнишӗн, туманнишӗн, халиччен туманнишӗн ҫав тери ӳкӗнетӗп. Ку таранччен Патӑрьелӗнче, Шӑнкӑртамра ҫак биологическое очистное сооружение текенни ҫук. Нумай пур районсенче тенӗ пекех пур. Вӗсем, конечно, тӗрлӗрен ӗҫлеҫҫӗ, анчах та Патӑрьелӗнче пирӗн ҫук. Паллах, кунта мӗншӗн йывӑр тата? Ӑна тума Пӑла шывӗ ҫитеймест. Ҫак ҫак Карлинский водохранилищӗрен шыв парсан анчах. Халь вара, Федор Александрович, ҫак кӗнекесем пирки те кӑштах каласа хӑварӑр-ха. Юлашки пысӑк ӗҫсене илес пулсан ҫак энциклопедиех мӗне тӑрать. Ӑна пахаланӑ чухне Туслӑх ҫуртӗнче, астӑватӑп, Николай Николаевич Дроздов та килнӗччӗ ун чухне Лев Пантелеймонович Кураковпа пӗрле. Каласа парӑр-ха, мӗн кӗнӗ унта ҫак кӗнекене? Капла каласан унта мӗн кӗнӗ? Унта пирӗн ҫутҫанталӑк объекчӗсем кӗнӗ чи малтан. Пӗтӗм юханшыв, пӗтӗм кӳлӗ кӗнӗ, вӑрман лаптӑкӗсем кӗнӗ. Особо охраняемые природные территории те пӗр сыхламалли объектсем вӗсем кӗнӗ. Унсӑр пуҫне кӗнӗ унта антропогенно-техногенное воздействие те пӗр мӗнле предприятисем мӗнле сиен кӳреҫ, вӗсене те асӑннӑ. Сывлӑша мӗнле тасамарлӑх кӑлараҫҫӗ, шыва мӗнле тасамарлӑх кӑлараҫҫӗ, вӗсене те ҫырнӑ. Унтан, ну, паллах ӗнтӗ, пысӑк вырӑн йышӑнать кам экологи тӗлӗшӗпе, ҫутҫанталӑка вӗренес енӗпе, тӗпчес енӗпе, ҫутҫанталӑка сыхлас енӗпе ырӑ ӗҫ тунӑ, ҫавсене кӑтартас тенӗ. Питӗ пысӑк тӗпчев ӗҫӗ. Апла пулсан ҫак кӗнекесем вӗсем паянхи ҫутҫанталӑк министрӗн, ытти ҫак ӗҫре яваплӑ ҫынсен сӗтелӗ ҫинчи выртмалли кӗнекесем ҫапла вӗт? Ну, ҫаплах та пулӗ. Это хальхи вӑхӑтра Эмир Нурдинович Бедертдинов хамӑр ентешех, вӑл ертсе пырать, но унӑн шкафӗнче эпӗ вӑл кӗнекесене курнӑ. Тата ман каламалла пуль, ҫак вӑрмансене хамӑрӑн мӗнле сыхласси пирки. Хальхи вӑхӑтра пирӗн вӑрмансем йывӑрлӑхра. Эсир тӗлӗнетре, тӗлӗнмесре ырӑ ӗҫ тунӑ пирки. Пирӗн республика пӗтӗм субъектсем хушшинче, Раҫҫейри субъектсем хушшинче чи малтан газификациленӗ регион пулса тӑчӗ. Вӑл ку енӗпе, паллах, пирӗн пӗрремӗш президент Николай Васильевич Федоров питӗ тӑрӑшрӗ. Ҫынсемшӗн ырлӑх, анчах вӑрманшӑн йывӑрлӑх пулса тухрӗ. Мӗншӗн хальхи вӑхӑтра вӑрман ӗҫре усӑ курмалли йывӑҫсемсӗр пуҫне ытти никама та ним те кирлӗ мар. Вут-шанкӑ кирлӗ мар. Нумайӑшӗ мунчана та вӗт-ха ҫак ҫутҫанталӑк газӗпе хутаҫҫӗ. Ку мана тарӑхтарать те. Ҫавӑнпа пирӗн вӑрмансенче типнӗ йывӑҫсем, выртакан йывӑҫсем, валежники те пӗр ҫав тери нумай. Пирӗн республика нумай мар республикӑсем хушшинче лидер темелле. Вӗсем ҫавсен шутне кӗнӗ. Ҫак регионсем анӑҫпа ҫапӑҫаҫҫӗ, что пирӗн вӑрмансем ытларах кислород кӑлараҫҫӗ, чем пирӗн предприятисем, автотранспорт, транспорт, ытти транспорт углекислый газ атмосферӑна кӑлараҫҫӗ. Пирӗн ҫавна татса памалла. Запад умӗнче пирӗн вӗсене доказательно, что эпир пирӗн ҫӗршыв Россия ытларах ҫутҫанталӑк кислород парать тесе. Ӑна тӑвас тесен пирӗн ҫак вӑрмансене тасатмалла. Мӗншӗн тесен типнӗ йывӑҫ та, выртакан йывӑҫ та углекислый газ кӑларать. Ҫавӑнпа та вӗсене ӑҫта та пулсан или пуҫтармалла, утилизаци тумалла. Мӗн тума пулать? Сӑмахран, типнӗ йывӑҫа хула пирӗн халь машина ҫам пекки пур, ватать те вӗсене ярать, вӗсене мульчировать тунӑ ҫӗре хулара йывӑҫсен тавра сапать. А вӗсем тӑрсан-тӑрсан удобрени пулса каяҫ. Ҫак мульча ҫавӑн пекки ҫине ямалла. Тепӗринчен тата ӗлӗкех пур ҫавӑн пек практика. Ямное или ямочное углежение. Ҫӗре чаваҫҫӗ, ҫак выртакан йывӑҫа или типнӗ йывӑҫа купалаҫҫӗ, хураҫҫӗ. Ӑна тивертсе яраҫ, витсе хураҫ. Ӗлӗк даже Демидовсен завочӗсем те ҫавӑн пек древесный уголь йывӑҫ кӑмрӑкӗпе ӗҫленӗ. Ун чухне ҫав ҫӗр кӑмрӑкӗпе усӑ курма пӗлмен те-ха. Пирӗн асатте-асаннесем ӗнтӗ темелле ӗлӗкхисем, вӗсем тоже ҫак ҫӗр кӑмрӑкӗ тунӑ. Вӑрмана кайсан чылай ҫӗрте эсир куратӑр, вот шӑтӑк, мӗн тума шӑтӑк? Оказывается, вӑл ҫав ямное ямочное углежение. Манӑн фантази пур, ман тӗллев пур. Вот ҫӗршыва ҫӗршывра анчах мар, хамӑрӑн пурпӗрех вӑрмана тасатмалла, уйрӑммӑнах хула ҫывӑхӗнчи вӑрмансене тасатмалла. Ҫавсене ҫав ямное углежение яма. Мӗншӗн тесен вӑл тата ҫӗр айӗнчи пурлӑх пулса каять кайран. Ахале ан вырттӑр вӑл. Вот ӑна ҫавӑнта хурса ҫавӑн пек ырӑ япала тӑвас килет ҫав тери. Тепӗр япала ӗнтӗ пирӗн ҫитес ҫул ҫак экологи ҫулталӑкӗнче ҫав ырӑ тӗслӗхсене, ҫав учительсем пирки, унтан ҫамрӑк вӑрманҫӑсен юхӑмӗсем пирки каларӑм. Тата пирӗн тӗслӗх илмелли пирӗн тата пысӑк мел пур. Вӑл Айдак Аркадий Павловичӑн ырӑ ӗҫне ҫӗнӗрен вӗренсе ӑна туса пырасси. Вӑл вӗт-ха мӗнле тарӑн шухӑшлӑ пулнӑ ҫак ҫутҫанталӑка упрас енӗпе. Ун, мӗн чухлӗ унтан вӗренмелли нумай. Унӑн территорийӗнче нимле таса мар та япала та шыв-шурсене каймасть. Мӗншӗн тесен вӑл ҫавӑн пек контурно-полосная система земледелия пӗтӗм ҫырмасем тӑрӑх темиҫе рет ҫавӑн пек контурно-полосная система текенне тунӑ. Вӑл мӗнрен тӑрать? Чавнӑ канава пӗр 70 сантиметр сарлакӑш, 70 сантиметр тарӑнӑш, малалла уже шыв юхса каймасть. Ӑна тултарнӑ улма аврипе, кивӗ улӑмпа, хӑмла аврипе. Ан ишӗлтӗр тесе ик енчен лартса тухнӑ ҫӑка. Ҫӑки пыл парать, унта вара унӑн ҫакӑнта Айдак колхоз территорийӗнче пурӑнакансем ҫав полосасем ҫине хӑйсем вӗллисене илсе тухаҫ. Каламалла, Айдак колхозӗн территорийӗнче вӑл сахалтан, наверное, пӗр 30% республикӑри пыл туса парать. Никам та вӑл енӗпе ӗҫлесе пырас тесе калас ҫук эпӗ. Сӑмахран, Хӗрлӗ Чутай районӗнче Коминтерн колхоз председателӗ Альбина Борисовна Новикова е Альдеевский совхоз Беликова Евгения Алексеевна е Гварди колхоз Ҫӗрпӳ районӗнче Никитин Сергей Петрович Патӑрьел районӗнче малалла тата Исток. Мӗншӗн вӗсене палӑртасшӑн? Вӗсем выльӑх-чӗрлӗх нумай тытаҫҫӗ. Тӗлӗнмелле вот выльӑх-чӗрлӗх тытаҫ, а вӑл экологишӗн лайӑх тени. Мӗншӗн тесен вӗсем органика удобренисемпе ытларах усӑ кураҫ. А ыттисем ӑҫта ҫак выльӑх-чӗрлӗх тытассине ну, чакарнӑ темелле или тытмаҫҫӗ. Вӗсем вара ытларах минераллӑ удобренипе усӑ кураҫ. Ку вара пирӗншӗн, халӑхшӑн, кам ҫак ҫӑкӑра ҫиет, вӗсемшӗн лайӑхах мар. Ҫавӑнпа та пирӗн мӗнле те пулсан, ку енӗпе, конечно, министр Артамонов нумай ӗҫ тӑвать. Ну, тата та малалла туса пырасчӗ, вот ҫавна курасчӗ ман. Тата ытларах выльӑх-чӗрлӗх тытчӑр тесе ял хуҫалӑхӗнче. Тата ҫак асӑннӑ хуҫалӑхсенче выльӑх-чӗрлӗх кайӑшӗсемпе питӗ тӗрӗс усӑ кураҫҫӗ. Ӑна ҫӗрмесӗр, лайӑх ҫӗрмесӗр кӑлармаҫҫӗ уя. Вӗренмелли ҫак ҫынсенчен вӗсем ӗҫлекен ҫынсем айта кайнӑ-ха, а вот ҫак ҫынсенчен тӗслӗх илмеллех пур. Тавах сире, Федор Александрович, экологи ыйтӑвӗсемпе ҫине тӑрсах ӗҫленӗшӗн малашне те сирӗн ҫирӗп сывлӑх пултӑр. Вӑл ҫапла пултӑр-ха, пурин те ҫапла пултӑр. Вот ҫитес экологи ҫулталӑкне лайӑх кӗтсе илсе ҫавӑнта палӑртнӑ ҫак программӑна пӗлӗпӗр, ҫавна тивӗҫлипе пурнӑҫласчӗ. Пурне те вӑй-хал сунатӑп. Сывлӑх, вӑй-хал сунатӑп. Тавтапуҫ, ҫапла пултӑр. Пирӗн кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленчӗ. Ман тата ҫакна палӑртса хӑварас килет. Пирӗн пулас ӑрусем, ҫамрӑксем пирӗн ачалӑхри пекех нимпе касӑласран шикленмесӗр урам тӑрӑх ҫарран чупса, выляса, савӑнса ӳсмелле пултӑр малашне те. Сывӑ пулӑр.